crush Meg, oy. Hindi makumpleto ang adlaw, ba na ko siya makita. Uy, naka si crush Meg. Patay ka na. Lalaki ko din. Uy, pre! Pwede ba na patigim kahit isang saglit? Uubusin natin ang oras hanggang... Kamusta pre? Kamusta mga karon? Okay naman pre. Yan, glad kid ng bago din mo ron. Kamusta mga karon? Sa inyo dito? Okay naman mo. Laglaagay, pamingawa ganito ko, susurong ko ron. Ako ani, mingaw nimo. Ay, ingon ako ba? Gimingaw ko laag nato. Ay niya, dulat tag basketball niya pre. Ay sige pre, sige Ha? pre. Sige, Basta ulat. ikaw ako makadula pre ha. Sige, ulat ako dito sa Sige, pre. court niya. Sige Ha? pre, sige pre. Sige. Ambing pre ha. Sige. Sige, amping pre. Nalang ko. Anteng. Sige. Sige, amping pre. 2 hours later. Dayon saan to? Dayon guro. Lagdit ka rin. Saan na to? Nakaroon mo na ko yan, te. Ano eh? No! Ay. Lang, bro, makinsang matang bunggahi ko. Dayon man mo dre. Buti mo. Dula tayo midiri. Kulata mo? Good ba? Palag mo. Big! Sokol me. Ayun na, napo dani. Patay ka. Isa ka ron. Hindi ko, Dami. yung sabi ang pulbo, piti. Patay ka karon. Ikaw na isa. Lami ay. Sige ba? Bayot manibay. Ay, balik ko ba? Naman ko 150. Uy, balik. Uy, sama no. Balik ba? Balik. 15 minutes later. Uy, bay. Sorry yun, naadlok ko. Dagan ko kanina ba? Oh, come on, man. Dali ra kay to. Kaya ra to. Nya bay. Suklan mo kung duwa kanina bay. Ay, ako pa. Tibay. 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 Kana gyud. Pare yun, may ganahan ko pare ba? Salamat. Dali diri. Today we start to do something new. Bay. Oh, kami nung sumo ba? Di ka malain sa kuha. Ay, malain nga. Pare man kita. Bay. Oh. Bayot ba ako? Oh no! Oh, dugay na. Labay ata ka. Pwede ta mag-friends with benefits? Hello. Bayot ka bay. Oh, bayot ko bay. Daka. Sa ni ron.
Boy, sige. Here we are in the best years of our lives with no way of knowing when the wheel stops spinning, cause we don't know where we're going. And here we are on the best day of our lives, and it's a go, let's make it last. So cheers you all to that, cause this moment's never coming back. I used to know her brother, but I never knew I loved her till the day she laid her eyes on me. Now I'm jumping up and down, she's the Oh, come on, man. Shoutout day ko kay... Dito to sa veteran. It's the dream.